самое красивое, милое. Подождите, я просто предисловие. У вас там никаких воспалений нет. Я не знаю, почему он у вас так реагирует. Периодонт весь полностью в покое. Вот у нас, смотри, вот сзади, например, сертификат вот у нас. Или 20 так. Давайте счастливо. قري كورتك حشور بقنش بو حشور بق تقوي حونا غلقاق يروع عدو يزل غلقاق يردو بقنا عطين دوغدو وشتقو نوشي تغي بور كوك بق كوك تي تغي دوز خبر تي وغليل وغلقش تي باقايت غيرتو تغي دوزل شانو تغدايش نانوش تخشايل ديك خليت لئت تخون تغينش خليت لا и санденс душдац шадереги хор минута хор секунда и хор денлило дешум шдукуш хадюзл хан урин хилери бахарица бахет нохчу матсахан ко чуасаху массери да массана нохчу матра тадедас сожимолш чуа оас матадош элч Шурмалитар суюг курш yüzü kur şurta işleş valırsa tağınız deyin kan verirse şurta iş şurta mı tutsamali çan nokçu macar nada bitsero somarzin şey metet şey haller tsakıl doksun tsakh hay tağınız dina az barkal baxtsun noch sein to nokçu matra son başkor gitsa سيد حبيج بالمات دحل جواب دلاغ أصلا تاخ إذا سيدوز لنا خايتا غيرت زم الصور ده المقلع إنس حجر نقشش حجري يباخ وقع كيس حلوة ريالش نقش مات عم وعر عم وشي خاص خيط بعد جاش خير مخول دوخشم دوتخا نوخش هم ساليتا هم بيلكتسجيتا دوخوكش بيت بيز صح حاجة يعني يقع بوش عطا باش كورجي تنويلات سيوه حارين سخلش حي ديك تياقت لاهون ديك دوش قالت لاهون هايخ إن ببولتي سي بلغ سي سويت قص نما نوخشو ال أتصور أدلات ديش بات نابروت نوخشو صدق بولشان سبويش عند وتويت إيرفين مو مات أسوول عطاسهم تندلا نوخش ديكت وقت أول مصوا وقع يغيرت أولشا إللي أولش ألديشا يزيشا سيرت وريني يوش
конечно, حتى من دوغلو زردات هون عن أول شنا بالاخر بات всю жизнь свою шан танас на хуэрду харт аштар хару даваларсо харья ха хука хуэрду эцу хуэрду оле гуттер танах наган халга яхда цаяла Казнерсен ойламаю yok надежда мою сахеня халхош все равно цаберзер буэл даго сатуис бадагдич цанам шейна дага хамла арокан цабяза кида дела шаш хинс дадагч да нислурдуйте тарлурдуйте олихет сом хоқаг атта бош ашу жимхан ялуляч шу нислурду ашу беш уже наоборот қидик уже цигадатар лурду бош хено гойтер дук сам тюс ох далмогла цадага сатюс цадатар бала хош сатюс асам тарлур бацте бош масу агор сэг махолош угавар ведеш ашуксо то Киргиза арх нохчи дар цадиеши үш дацахуши нохчи моцахуши дас дамгла харкач ваг аляч бу бешна чоду куиз мелла нохчи дар да ита хаустан танана гуттаре цуманта чо тидмию сундел дамгла мокшл хичан да латорду وين يختار كوزي بحكن بول فقير قوم بول شانك ملا وقير حيشي بحكش انتي تانا جودو قيس هروا نوختي يعني Sürekli sırada o telefon tuğu. Tonumata yoşnu şurada, garızını şu ki garızını şey yılı garızını şu. İşi yesma sana sondel melgen ahtre en gen adalaha Kafkaz meljo gen aylah trecho ayolsan ist kaçlaktore to trebes nochche mater khabashtita amore san nochche mot bista balitare Хархи тут ونقول عدوش бычка олокнах большой чувский канал нохч большой чеченский канал ока тадедас йокш после войны засушливый район Нюбокш, ну вообще Чуйская область, Дехен, Дор, военный, каторжная работа, Аларх, каторжная работа около 300 с чем-то километров до Арта. Кюкш, чем возможно, Дехен, Дор, Зейкш, Эцхенач, Охал, Ханишилчина, Дукбала, Белабах, Ардуах, Шадеда, Сдейцартруек. Чохал, чо мацал дукбелла баха докш. Так сюрин цавич тхнисти вахи хинияш ха кадвалары масуат хцид адует кон. Ишт хизметташ дуквай.